Hello, Ojā Themsang. Yāmisi. Hi. Yo, yāmilu. Kathāda leikhala, maringphāda leikhala? Ringphāda lei, Ojā. After a long time, it's nice to see you. Yeah, same here. Kha nawui shimkhur va kathāda lei? Ai, ringphāda lei, ringphāda lei. The lockdown is sālala, arui changva kasā khi maleila chāda lei. Okay, phāra, naongarābing. Ringphāserda lei. Matailāk eina aja nali call kasā, connect kasā kaji hi, matailāk eina ithum aja lockdown atam hili, Vareshimli makhavā kaji hi, Janata curfew eina haophoklaga lockdown zangda Sunday phangā kāhaina. Da hili, ithum Vareshirinwui vang, thāda manglārinli saikasā atamla ngasāpai, langmeida ithum phasārinlila kasakla kachungkha leida khalei atam hili, achonthang nawui Facebook li nana, is it biblical? Lockdown atamli church Vareshim mavā, makhavā kaji hi, is it biblical kaji maramli nana kateokha kakapi chi, teomeikha pākhuikha, matailāk eina ithum yarui katongali hiwui maram hi mathingmeida, kala ithumna matailāk eina kathālāk, biblical sākha masā kaji hi thāda, ithum shengmeida theikhavai da discuss sākhavai connect kasāna. So, chieina Ojāna atam makhuirangakha ina Ojā Themsangwui introduction teokha mihaoga. Ojā Themsang hi, awui PT, Union Bible Seminary Pune li kupkasangna, laga chiwui thili Master in Theological Studies, Singapore li vākupkhuilaga Guwahati Baptist Church li Associate Pastor sālaga pamkasāna, arui aruiya TBC li Education Secretary sālaga pamda khaleina. Ningshihaira Ojā nana join sākhami vang. Ningshiya, ningshiya, cho nalila. Cho, thāda direct haophoksei, achonthang nana church makāla leida khalei, ban sāda khalei lockdown atamli church makā kaji hi, is it biblical kaji hi, thāda kateokha nana share sāmikhala? Okay. Cho, rimeithuida ili nana hikathā thāda video conferencing sākhami chiwui vang thāda nali ningshiya. Arui nana ngahānngai question hili ina khangatei mavāluila thāda straight to the point ina chi hānghaoga. Vareshi akha sādava ithumva church va makāmasāpaimana chang. Khiwuivang khala jiakhava Hebrews 10:25 hili, Hebrew kapimina kahāngpava, Vareshi akha sādava nathum hi samphang khangarok, samphangngaroklaga seihā sākhangarok hi mathahailākla nathum sāchinglu kajipa hi kapihaida leida khaleina. Chieina ithum hi Vareshi akha sādava samphangngaroklaga laa sākhangarum, seihā sākhangarum, kala Varivarāwui tui eina ithum hi katom khangarok hiya ithum hi matanghaipaimana. Chimang machila Bible khangatei tui pamlila, ithum Vareshi hiva Jesu Khristawui akaina, phasā akaina jina. Da chiwui vang eina ithum hi phasā akai akha sāda phasā hili khangasun maleiakhava ithum hi i pāngna da na kathāda namang nawui identity khala leiura. Kha ithum hi pāngna, apheina, akuina, amikna da kaji identity khalei hi kathāda theikhala jiakha phasāli khangasunwui vang eina, oh, hi pāngna, apheina, amikna kaji identity khaleina. Chiwui vang eina ithum hi identity leisei, kala ithum hi Vareshi akha sāda Khristali khangasun hiva, makhangasun hiva masākapaina, chieina atam kachida Khristali ngasunki kajina. Kha hili exception akha, Bible na khamayāpava, kasak kachot kharā atam chitharan hi ithum samphang khangarok hi masāsālala ithum hi mayāya. Da chi ithumna kali theikhala jiakha, Israelnaobingli, Israelnaobingna Egypt li khalei atam chitharan, Mosesli kaso vālaga rāpamwui eina Pharaohli chihomikhavai vang Mosesli kaso vālaga khavā atam chitharan, Pharaohna wuklung mararhaokida, machihomararda kasā atam chitharan, Varivarana Egyptian wui nao chizaiwui tungli mimao tāshungngasaka. Chikathā atam chitharan Varivarana cho, Egyptian wui nao chizaiwui tungli ina mimao tāshungngasaka kho, chiwui vang eina iwui naobing, nathum kayāng mashoklu. Kayāng mashokla shimli kapam atam chitharan chilila, nathumwui shimwui khamong chili yaoshi eina teilaga pamlu kajipa chi, chi kapihaida leida khaleina. Laga Isaiah chapter 24 to 27 chi ithum Isaiah's Apocalypse dala thei. Chieina chiwui alungli 26, chapter 26, verses 20, 21 chipa akha, Varivarāwui malung khavāt chi makānranglaga eina tangda, Varivarāwui naongarābing nathumlila sāzāhaipaishina, chiwuivang eina nathum khamong mashola, unakha Varivarāwui malung khavāt chi kānkhavaiwui vang nathum kayāng mashoklu kaji hi hānghaida leida khaleina. Da chiwuivang eina hithā kasak atam chitharan ithumna masamphangsālala, ichichāwui shimli seihā sārumlaga, shimkhurli atam spend sākharum, kala ichichāwui shim, ichichāna khaleilei apam chieina Varivarāli khokharum hi, hikathā atam hina. Chieina masamphangsālala, hikathā kasak atamliva Varivarāna ithumli exception, Varivarāna ithumli hithāda ali seihā sākharum hi mayai. John chapter 4 chili kapā atam chitharanla, Varivarāwui kashenga thikashurabingva, God's worshipper worships in truth and in spirit, yang. Chieina ithum chi khalei apamli, Varivarāli ithumna khamashung chieina, kala ithum manglārin chieina ithum Varivarāli khorumpai. Da chi iwui chithāda theikhuiya. Thāda mi kachungkhana church wui definition, church wui identity kaji hi ithumwui public gathering, congregation leilaga, kaziplaga kasā kaji hili, thāda chungkhameina chithāda identify sāhaoda church kajiwui definition chi kateokha, thāda physical khikhalei maleilala, building maleilala, ithum church kaji hi chithāda kazip chili church hopaila kaji kathā khangahān ngarhānrāda khalei chila teokha. Okay. Arui church hi both visible and invisible, yang. Chieina church hiva kaikhana hi compartmentalize sālaga ngatei ngateida hi makhuipaimana. Chieina church hiva khikhala jiakhava, church hiva both visible and invisible na. Chieina visible hina khikhala jiakhava ithumwui church structure leihaira. Laga church li relate kasā chām sāda pastor, deacon bing, hibing hi leikahaina chang visible, church hi visible sā. Ina shamlāk eina hāngko, pa hi thāda vāsālāk kahai topic na, kha shamlāk eina ina hi kahāngna. Chieina visible va, ithum structure, ithumwui pastor bing, deacon bing, kala ithum yarui ashang kazip khangarum atam chitharan chili visible church kahoana. Invisible church panava Varivarā Proho Jishu Khristali shitsanglaga pharāluishit kahaiya, Varivarā Proho Jishu Khristana mithar sāngasakluishit kahaiya mibing katonga, khalalei apam yang, makazip ngarumsālala, namang zatsālala, imang zatsālala, kachikathā mi akhamang zatsālala, ala church na, chieina chi invisible church na chipa chi chang. Chieina ithumna church kaji kaho atam chitharan, church hiva both visible na, kala invisible na. Chieina hi khani hi ngateida makhuipaimana. Aruihon ithum Vareshi, ithumwui understanding hi hili rāshui jina wo. Kaikhanava ai church hiva pholak pa jina, Jishu Khristali shitsang kahai mibing hiva i khalei pamli church na, chiwui vang eina i visible church tarā masāmana kaji hi kahāng tarākha leida khaleina. Kaikhanava visible church pali emphasis marna sāthuihao kida ithum mi legalism yang, legalistic sālāk kahai chi understanding eina vāhaiwai. Chieina church kaji hiva khanini na, both visible, invisible na. Chieina aruihon function sākida leida khalei atam hiva invisible church hi chang, aruiwui situation hili hina khamataina, hili focus sālaga na khalei i khalei pamli ithum manglārin eina seihā sāngarumlaga ithum katom khangarok hi hili khamataina hi aruihon na. Okay. Ojā hili matailāk eina church atam tharanli, church function chi atam tharanli, ordinances matailāk eina kathi kasār chila, rikahik chila, sākazā, dedication. There are ordinances that needs to be upheld. Da hikathā atam hili, thākha chikathā ban sākahai kaji, chipa chila teokha, how do we justify that? Okay. Arui matailāk eina ithum Baptist wui chitsangliva church ordinances hi khanimanga. Arui ithumwui baptism eina Lord's Supper kakhui khanina. Khangateiva ordinance li machingmana. Okay. Chieina Matailāk eina firstly baptism wui maramli hāngsa jihaikha, hiva hi ithum kashikha ngasam sāki tai, va hi chang. Khiwuivang khala jihaikha, kazāt achiwui akuva hinava phasā, ithumwui hi masāzangarok kapai, manganaingarok kapai leihaokida, chāmsāda pastor pa chi kazā sāhaiakha ana rahikmiki kaji mipa chili rahikmilaga, onda thāda man maron haipai, chang chiwuivang eina, achiva, thāda ordinances khani, Lord Supper ranu, baptism ranu, hiva hi ngasam sāki tai. Aikhanava khangatei apam hili, online einala, thāda pastor na seihā sāmihaikha ichichāwui cup kathā, ichichāwui bread chi khuilaga practice kasā ngavai. Kha chiva mamashungmana, biblical masāmana. Khiwuivang khala jihaikha, cup kala ithumwui bread pa hiva, Varivarana, Varivarawui rao akhana, Varivarana thao neomikahai akhana, seihā sāmilaga, ithum shaikhangarum, sakkhangarum, chili kahāngna. Thālāk First Corinthians chapter 10, chiwui azing pāda akha Paulna Corinthian naobingli kahāng akha leiya. Nathumva kazip ngarumlaga Lord Supper khuingarum, kakhui atam chitharan, fellowship meal kakhui atam chitharan, nathumwui chi fellowship meal maningmana kaji thāda kakharkar leida. Khiwuivang khala jihaikha, khare khanao sāhao, zākhangarum, sakkhangarum hi maleithukida Paulna, chiva fellowship meal maningmana, Lord Supper meal maningmana da hāngda leida khaleina. Chieina hili khamataiya panava fellowship, Lord Supper hiva ithumwui fellowship li leida khaleina. Ithumwui shaikhangarum, sakkhangarum leida khaleina. Chieina hi ithum hi arui hi physical separation, distancing leihaokida, chila Lord Supper mahopaimana chang. Chieina Lord Supper, baptism, ordinances hiva church li empower sākahai, kala hiva church wui otsin sāthuihaokida church makāranglakha eina kava hi kashikha ithum ngasam sāki leikahaira va hi. Okay, acha. Just give me 1 minute. Iwui light chi kateo tangmang thai ina phat on sākhuihaoki shida. Jo, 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 jo. Sorry. Ojā, ningshihaira. Kha, thāda ina ngahānngai akha, aruila. Chikha ina athang kahāng thāda, aja atam hi both physically and spiritually, ithum vang, this is a trying time. Seikasā atam sai. Hi atam hitharanli ithum church kala thāda longnao association, church wui association akha ngasāda ithumwui priority pa hi kali leili kathāda, has it changed? Ya, priority hi kali leili kala ithum kathāda response sālei do kaji pa hila thāda kateokha share sāmikila. Okay. Arui hi, kala, arui mang maningla atam kachida ithum association church bingwui priority va yaonaobingwui manglāwui hi ringlaga leikhavai hi ithumwui priority na yang. Kakhaneli athumwui phasā rinla mathālāk eina, kakai katek, kakhanang kakazā sikafuwui cross phunglaga kharingpa maningla, kha phasā rinla, manglā rinla mathālāk eina ringda khalei hi ithum church wui kala mission worker association katongawui kakahaona hipa hi chang. Arui nana ngahānda leida khaleipa hili ina Jesu Khristawui arui kingdom perspective eina thāda hithāda hāngngai. Jesu Khristana awui wungram khuirākhami hi shalom, yang ithumna shāchingki tuiyār shalom hiwui vang tharāna. Shalom hiva khikhala jihakhava ithumna shāchingki tuiyār hiwui kakhalatpanava manglā rinla, phasā rinla, katonga hi mathālāk eina ringshap khavaiwui vang. Kakhanang kachot ringkashi, ithum mirinli rāsamphang sālala, rāsālala, Khristali shitkasang chiwui mangā chieina, mathān thuthut eina phungkashap, hikathā hiwui hi khuirāmi khavai vang Jesu Khristana kharāna. Chiwui vang eina, ithum association wui, church wui priority pava, church yaonaobingwui manglā rin atam kachida mathuklaga leikhavai hiwui vang ithumli priority na. Chiwui vang eina aruihon lockdown atam hitharan hili ithumna church makāpaithuda church pastor bingna mic eina vaomilaga ngathor ngazin ngashun, kachikathā church nava chilila vālaga, chilila extra mile vālaga, tangli vālaga, mic eina vaokhami. Da hikathāla ngavai. Laga church la shomihailaga, mi katonga kharāpa hi masāpaithu kida shift ngavālaga, term ngavālaga, athum hi turn turn eina church li zanglaga, thāda seihā sākhui kathāla hila ngavāda leida khaleina. Chi ithumna manglārin, mayarnaobingwui manglārin mathukpai vang chithāda sāda leida khaleina. Laga phasārin vang jihaikava ithumwui physical distancing, ithumwui hi separation pa hi, ithumwui chiwui vang encourage sālaga leida khaleina. Chieina atam kachida association kala church wui priority va, mayarnaobingwui manglārin hi mathālāk leikhavai, kala khipākha phasārinlila makhanang makazāla, kathi kasār china mahapla leikhavai kaji ithumwui kharinna, ithum priority na. Ningshire ojā, askiwui light hi mamathālākthura vai. Okay. Ai, iva nawui theida lei. Oh, hina phāmei, teo phāmei kaji haida, iwui hi. Light chi mahorlākthura iwui hi. Hina athangwui eina position sā chi mamashunglākthura da. Ojā, achonthang ithum khikhalei, iwui line chi mashenglei do? Shai, shai. Achonthang city wui units bingli khararchan sā atam tharanli athumna khikhalei association wui eina samkaphang pānglan sākhami chi samphange, ningshinai dala phongshoke, ringphai ithum ayarli pamzatbing, pamda khaleibing, katamnaobing, kala church na seihā sākhami mang maningla kha hithāda pānglan sāmida lei kho da chihokhami chiwui vangla kachungkha ningshi, ningkalum kachungkha samphange. Makupchaona ranglaga, ojāna, thāda nana appeal sāngai or thāda encourage sāngai leiakha share sāmilaga ithum ini khani kupsangpai sāhaose. Okay, ningshihaira. Arui, ina aruihon atam hitharanli Tangkhulnao katonga, thāda ina kala Vareshi ko saikorali appeal sāngai pava. Lockdown sāda leida khalei hi, ithumna phaptāki kaji pava, government na lockdown sāda leida khalei, aja hi matailāk eina, ithumwui shitkasang hili ngasunglaga, vrek khavrek pa, persecution chiwui vang eina maningmana kaji pa hi phaptāngasakngai. Kha aja hi government na lockdown sāda leida khalei hiva, ithumwui phasā kankhuisa, manglā kankhuisa kajiwui vang eina lockdown sāda leida khaleina. Da chi hi khani hi, hiwui perspective pa hi mashungda theikhuingasakngai. Maningakha Tangkhulnao hi kachungchānava government na church makālu kajiwui vang ithum khiwui vang church makākhala da kachungkhana complain sāi. Kha aja hi government na ithumwui shitkasang hili nathum Christian masāpaimara, seihā masāpaimara, church makāpaimara da khikha maram maleila shitkasangli thingli chiva ithum front line li nganinglaga ngakai kashili zanga. Kha aja hiva phasāwui vang, manglāwui vang, government na kankhavai sāthuihaowa da ithum cooperation khamina. Da hipa hi chi theikhuingasakngai. Kakhaneli, Tangkhulnao Vareshi sāda zingkum 125 kashunghaora zingkum hi chang William Pettigrew na kharāwui eina shānphoklaga. Da ithum hi manganuiluimana, rarkahai Vareshina. Chieina ara rarkahai Vareshi akha sāda zat khamarala zāki kajina. Pastor na, deacon na, church li lecture sākhami, seihā sākhami chimang chili ithum honlaga, ringra, okthuira kaji masāpailuimana. Chiwui vang eina, hikathā atam hitharan hila, ichichā khalatta Bible pālaga, seihā sālaga, manglārin rarsang hāngsangpai ngasāsi, ngasāki kajina. Laga, kakathumali, shimkhur khalatta, ichichā khalatta reflection sākhavai atamla hi ngasāngasakngai. Kachikathā shimkhurva, ithumli phone sākharā pava, ojā struggle sāi ji. Khiwui vang jiakhava, Vareshi shimkhurli pharāsanghai sālala, Vareshina da zingkum 50, 60 ra kālaga, kashungda ringhai sālala, aruihon atam hitharan, cho, naongarābing vang seihā sāsa da kasā atam chitharan, avāvanala seihā masārar, avāvana seihā masārar, naongarābingnala thāda mathānrar, hikathāwui challenges, problem hi leida lei kaji hi thāda rā, thāda ithumli pao samphangda leida khaleina. Chieina va hina reflect sākhui khangasak pava, avāva akha sāda nana nawui naongarābing vang seihā masāmi, mirarmada leiakhava. Avāva akha sāda nana seihā masāmi rarmada leida leiakhava, where is your Christianity, ya? Where is your faith, ya? Hipa hi reflection sākhui ngasakngai. Reflect sālaga nana phap katai ngasoda, ithum lockdown kupshok atam chitharan, ithum Varivarāwui mangāli kashung khamei, Kala ithum khalattala hikathā atam hili Varivarali nganaikhameiya atam masāngasaklāksa kajipa hi i appeal sāngai katongali. Cho, ojā, ningshinaira ko, ngalang kazār atam sāsālala, nana atam chikāmilaga ithumli hithāda message convey sākhami, tamchitheikhami, kala ithumli chichikhami vang ningshinaira, nawui ministry, nawui shimkhur ministry, kala ithumwui ot manga saikorali Varena zangmida khamahai ngasāngasaksa, kala langmeida ithum khipā khipālikha kazāt hi marāchi khavai ithum seihā kasāli ngachonmisa kaji hāngkhangai sāmaowa. Cho, ningshinaira ko, cho, ojā. Thank you so much. Cho, Varena somiranu. Cho, cho, okay, ojā. Okay. Thanks.